Shalom dan selamat pagi. Kita bertemu kembali dalam renungan pagi hari ini, 10 Desember yang bertajuk Rancangan Tuhan Masih yang Terbaik. Ayat inti terdapat di dalam Kejadian 1 ayat 28. Allah memberkati mereka, lalu Allah berfirman kepada mereka, "Beranak cuculah dan bertambah banyak, serta penuhilah dan takluki bumi, berkewenangan atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas segala makhluk hidup yang berkeliaran dan yang bergerak di muka bumi." Dengan kata-kata dari teks kita, Tuhan membentangkan rancangannya bagi manusia bahwa satu orang lelaki dan satu orang perempuan berkawin dan committed kepada satu sama lain akan disatukan secara fisikal, emosi, dan rohani untuk beranak cucu, memenuhi bumi, dan membesarkan anak-anak yang akan menjadi anak-anaknya juga. Seperti yang kita ingat, apabila Adam dan Hawa memakan buah dari pohon pengetahuan baik dan jahat, serta-merta mata mereka terbuka. Apa yang dahulunya adalah keintiman yang murni, menyeronokkan, dan memuaskan, telah menjadi memalukan, rusak, dan bagi banyak orang menjadi hawa nafsu yang memperhambakan. Hawa nafsu seksual pernah mengancam untuk memusnahkan iman umat Kristen awal, sehingga Paulus harus menegur masalah itu. Dalam surat kepada gereja di Korintus, dia menuliskan, "Aku dimaklumkan bahwa dalam kalanganmu ada perbuatan cabul yang tidak pernah dilakukan oleh orang yang tidak mengenal Tuhan pun. Seorang lelaki berzina dengan istri ayahnya." 1 Korintus 5 ayat 1. Paulus menuliskan surat ini untuk menegur masalah yang serius dalam gereja ini, dan juga untuk menangani subjek tentang amalan-amalan seksual yang salah. Dalam menegur tentang amalan-amalan seksual yang tidak selaras dengan rancangan asal Tuhan, Paulus menuliskan kepada para anggota gereja di Roma, "Itulah sebabnya Allah membiarkan mereka didorong hawa nafsu yang keji. Kaum wanita mereka pun berpaling daripada yang tabii kepada yang di luar tabii. Demikian juga kaum lelaki. Mereka berpaling daripada hubungan tabii dengan wanita dan dibakar nafsu kebarahian terhadap sama sejenis. Lelaki dengan lelaki melakukan perkara yang aib, lalu menerima dalam diri mereka hukuman yang setimpal." Roma 1 ayat 26 hingga 27. Jika rancangan Tuhan adalah masih yang terbaik, mengapa terdapat terlalu banyak maklumat yang salah dan amalan yang salah? Malahan amalan penuh dosa. Para ibu bapa adalah dan harus menjadi pendidik utama anak-anak mereka dalam semua aspek kehidupan mereka, termasuklah seksualiti manusia. Jika ibu bapa memahami dengan benar rancangan Tuhan untuk keintiman seksual dan identiti, dan mereka boleh mengajarkan pandangan yang benar kepada anak-anak mereka, ibu bapa akan membantu mereka untuk hidup dalam cara yang mengikuti dengan lebih dekat pola yang ditetapkan oleh Tuhan dan menikmati hidup dan hubungan yang lebih selamat, lebih sehat, dan lebih memuaskan. Doa kita pagi ini, Bapa, semoga kami belajar lebih banyak tentang pemberian yang istimewa ini, yang Engkau ciptakan untuk kami, dan untuk menggunakannya secara bertanggung jawab dan dengan sukacita dalam lingkungan ikatan perkawinan. Amin.